Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan anik, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to all Tugot addicts from Lovely Rose. Shout out kada Maria Shelo Padilla iti Hong Kong, Florenda Kimpaoy, Jackie Claro. Advance Happy Valentine's kanila Kayko Demi Niveras iti Nalvo Sur, Luna La Union from Nida Niveras. Sabiano and Gante family from Ronald. Javier Wilma iti Abra, Lirma Sibi iti Hong Kong, Reynaldo Jr. iti Singapore, Mendoza family iti Ramon Isabela, kan Inanama family iti Alicia Isabela, kan happy 19th birthday to my son, Mark Jade Mendoza Krabahal from Lavleya Mendoza iti Malaysia. Makablaawan pa iti apedchaw ken Abkaren family from France Igorota Abkaren Vlogs. Advance happy birthday Cindy Shane Fonasher di Tatabok Kalinga from Mama Francine Dagayon iti Hong Kong. Kablaawak ni anak ko Shirley May Malata Paet, cum laude. I'm proud of you from Kathy Malana. Shout out kani Veronica Valdez, Medina kan Maburang family from Ronald Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. Dakiwag kan Navarro family, especially Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, Mama Marie iti San Mateo Isabela, kastamat ni Papa Ismael Dakiwag iti Saudi Arabia from Levi Dakiwag.
Makablaawan nilakay ko Patricio Cadoy di Tabanaw, Mountain Province, Juliana family di Tamuta, Casibon, Nueva Vizcaya, Fabilin Canviernes family di Talagasit, San Quintin, Pangasinan, from Jonalyn Fabilin. Pamilyak di Tadupax, Nueva Vizcaya, nilakay ko Dexter Rivera kan anak mi ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan ni Nanang Bining Padron kan Tatang Jose Padron iti Simano Norte, San Pablo, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nick. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anik. Naesemak nga agdengeg kadagiti drama, apakaitampukan tinagduduma apadas ti biag manang. Kat nalaos ti ragsak ko, apaman anatakwatak dayto YouTube channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Bareng makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Adan asawak ken maysa nga anak ko. Ngam nagbalin a komplikado ti biag mi nga agasawa, gapo iti may sa abanag, asyak matlaeng ti makagapo. No apay, iso ti inak isalaysay. Masapol nga ikalaysam ni Amor, Nick. Naman ti, saan ko ngay ayatan ni Amor? Apay nga ro na pinakibiyangam no saan mo nga ay ayatan. Ay, laglag kakit day. Anti, nagayatan mi adwa ti napasamak. Wan, ngam kasano no masikugam. Daytan ti ibagbagaken ka, Nick. Naasam kan tumot ngamin iti babae. Ipagarup mo nga amin a babae kat mabalin mo apagayayaman. Anti, Iti da ito'y agundaway. Saan akon nga umanugot apagayayamam ni Amor. Anya laangan ti ko na andag iti partidos ni Uncle Mau. Baybayan may akas na tinapasamak ka ni Amor. No awan ti panagbain mo kanyak. Agbain ka ka ni Uncle Mau. Kaanakan na ni Amor nga intalak da kada kami. anti, sana pa nakasagana nga agasawa. Pues, masapol asaganaam itan. Ha? Kayat mo man kansaan, ikalaysam ni Amor. Amor ka anakan. Apay ngamin ngay manugot ka nga da mapasamak ka da kayo kun ninig. Among magta-playboy na dya ka anakan ti ikit mo. Pakawanandak, Uncle. Namati ak namin kadagiti agkakasamit abalikas ngayon sawsawang na kanyak. Among magta-playboy ninig saan ka de? Analangan nga iti iba nga dagiti kakabagyan tayo numaamuan da ti napasamak. Sapay ka anakan ni Antim tinangaramid kung kayo di kasta. Uncle, Masapol nga kalay sana kaninig. Ang mga nagsikaw ka. Urayin tayo ka di pa mapasamak na ita. ngam saan na kay ayatan ni Nick, Uncle? Masiguradok na ita. Pues, masapol sursurwan na kay itang nga ayatan. Daklaki daw manugot adi na kay kalay sa daytanek. No ada respeto na kada kami kanya Antem. Di nakakumaginargaraw, tagpada kayo nga day ti sidong may. Aring nagkapsat kayo, nulabsin tagsao, taanak ti pangibilbilangan mi kada kayo adwa. Uncle, Masapol nga ikalay sana kaninig, iti kabiitan apanawan. Bakit, nakasarita ko ni Amor.
Umanugot ka no, amakikalay sa kaninay. Agad-gad ni Nick. Imbagak ka saan na mabalin. Na, Masapul nga agkasardakin ni Amor iti kabiitan a panawan. nasaya at matakas tagayam di imbagam. Tanong sakti nakisarita kan kuana, talaga akas tamot laom ti ibagak. Ano di kat sumang kaduldoga? Impakat na ti kina-playboy na? Ngumkan ni Amor pa'y nga arig nakabsat nan? Tayong bilang takit nga rodon ida nga anak ta? Ay makapahay blood na ta ka-anakam. Ala, saan kan nga agpungtot lakay? Mayat man wan numadi. Masapul nga ikalay sana ni Amor. Kababain ka dagiti partidos mo numaamuan dat inapasamak ka ni Amor. Lakit di Di pa kat ibagadan na kinunsintir ta ti kinaloko ni Naik no saan da nga agkasar? Ay, pasensya kan lakay. Ala, masapul a pagtungtungan tayon no kaano a maangay ti kalaysa dagiti dua. Anya mo tandaan ti kan, uncle. Talagang ipilit na ngagkalay sa ta. Awan mo ti relasyon ta. Kan saan ka ngay ayatan? Amom day ta. Kat no may papan mo ti tinapasamak ka data. Nagayatan tamot niya agpadpada day siya napasamak. Saan ka di? Huy, agtagari ka mo't Itayak pa'y lang nga sa asaw dito yung awan pa'y pulos ibagam. Di tamot mabalin atub ngaron ti pagayatan da, Nick. Anya? Kasta lang ti ibagam? Siguro talagang ada pa naggustom kanya-kanya. Iso nga awan na pulos ti panagkadkad mo iti ibagbagada akasar. Anya ka matan? Masapul laang mo't atak daram ti napasamak ka data saan ka di? O sige, ano day ti pagayatam? Sige, ikalay sa ka. Ngam di mo namnamain na masurusuro kan to nga ayatan. Ta saan to mapasamak day ta? Pulos! Agnanaed kami kan ni Amor iti balay daan ti Belen kan Uncle Ramon. Arig na may-maysa kamin a pamilya, taimbilang da kamin nga anak. Saan da ngamin a naparaburan iti anak. Aklunak manang, may saak a playboy. No adda amok nga agkursonada kanyak, saan ko a palabasan. Gapo siguro tamay may sa abalay ti pagnanaedan mi ken ni Amor, napasamak ti saan arumbeng a mapasamak. No pay agked-ked tiriknak, ingkalaysak ni Amor manang, gapo ta saan nga imanugot daan ti ken uncle, asaan ko nga itakder ti dayaw ni Amor. Nasaya at magkasimangpet kan. Nakaluto akon. Mangantan. Sige, talaga mabisinak mo tin. Anya tinlutaw? Siyempre, di paboritom sinigang a karnet baboy. Amok anabannog ka. Masapol mo ti sabaw. Mabit lang nga ro tag-shower ak. Isagana mo ti lamisahan. Apa gusto na malpasak ag-shower. Nakasaganan to mo ti makan. Nakasaganan ti badom. Aday ti rabaw ti kama. Adamot tan tuwalyam iji banyo. Agyaman ak. O sige, mapan ka nga rodan. Tapno daras ka amalpas. Ipapudot kon ti sabaw.
Saan ka kadipay ang maturog? Rabiin, masapakan tumanan inton bigat. Jak pag tuglap. Ang mga kalatan. Awan ka di ti malagip mo inton bigat? Anya ko mga itirumbang nga lagi pag. Awan mata. Sa bagay, makumikom ka ngamin iti trabahom. Iso nalipatam siguron. Wedding anniversary ta inton bigat. Anya? Wedding anniversary? Unik. Ag-celebrate ta kuma. Anya ti kayat mo? Manganta iti ruwar? Wano agluto aklaangan dito'y balay? Adola amin day ta nga amom, amor. Gastos man di pampanunuto mo. Agimpad takit di atap no makaurnong ta. Maminsan laang mat iti may sa atawan daytoy a celebration. Amom, amor. Dagiti celebrar iti anniversary. Iso dagitay disnudo ang nagkalay saan ajay na pilpilit laan. Amo mo tinapasamak ka data? Saan ka di? Nick, Iso di ka man nag-ambisyon nga da mapasamak ka anniversary tinagbaitan ta. Taawan to apulos. Tandaanam day ta. Kumusta kayong kanilik, amaw? okay kami mat angkal. Awan problema. Nasayat mo't nukas ka. Napayang nga binan na saan kayo nagpasyari di balay. Iso sa akong timay ng sarungkar kada kayaw. Angkal, Matanagan nga min na antiyaw. Amangan kanunod na saan anasayat ang mapaspasamak kada kayaw. Amu tayo dagiti napasamak iti kalabas. Saan ka day? saan kayo amadanagan, angkal? Okay kami at talaga kaninik. Ay kinasayat nga ruda. Aywan. Awan ka di pa ay balasang kaw. Saan ka pa ay amasikaw? Saan pa'y angkal? Kan husto laang. Ta saan kami pa'y nakasagana kaninik? Kaya't mi pa'y ti agenjoy adwa. Ano, agawaan nyo tani, magagaran kami na maadaan iti apo ko kunantiyaw. Bakit kun lakay kamain? Kaanon to pa nga daw awiran mi kun ni antim? Di kay madanagan, angkal. Dumteng to dayta. May gayam nagpa-share dito ni angkal. Kumusta ka kano? Apay, anya ti ginagara na. Awan, imay na tala pinasyar. Tanabayag nga minan adita nagpaspasyar iti ayanda. Imbagam ko maabisi akit ti trabaho ka. Imbagak mat. Amom, damdamagan na numasikugak kanon. Magagaran da kanon amadaan iti apo ko. Imbagam ko maasaan ta pa yan nakasagana. Isumati ko, nak. Nick, uray siya. Kaya't kumatan ti agsikog. Ha? Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Tapno kompleton ti pamilya tayo. Anya? Amom ka diti ibagbagam, amor? Anya nga anak kasasawam? Jak kayat ti maadaan iti anak ken ka. Mamumak tupay na makidindin na ken ka iti may sabalay. Kinanya pamilya nga ibagbagam. Awan ti pamilyata, amor. Di na kadipay lang nasursuro nga ayatan. Nabayagtan nga agdandan na, Nick. Aging kaita. Sa bali pa'y laasilin ti pagturturugam. Jak nga rod mairusok ti makidinnaken ka. Naawatam? Ito ti makidinnaken ka kat jakon mairusok. Dito lakid din maadaan iti anak ken ka. Ala, lipatan mo ti imbagak. Sige, maturog akon no saan ka pa'y makaturturog. Good night, Nick.
apay nga taan narabyan ni Nick ita. Sa balit agparparik na kanya ka. Diyos ko, saan ko maapumudno ti atap ko? Ay at unay ti asawak. Kat kabaalak ti agsakripisyo para iti panagayat ko kankwana. Ne, ada ka mat gaya man, Nick. Abayan nakaring kapayla. Urayan ka nga, Rod. Tas sino tinagkol na nga, orayan na. Ala, umay kanta si bayan ka amapan iti silad mo. Nasobra am ti minum. Siyempre, nag-happy kami mo't makaumot gawid masapa dito yung balay. Ala, agidakan tap na makainana ka. Nabalte ka. Talaga maturog ako. Sige, maturog kan. Anya mo to ni Nick. Naimbaglaangan ta nakaawid pa'y. Sukatakon ti bagan anay na. Nagtaer ti asawak. Ngapay adinak maayat. Pakawanan nak. Ngam kayat ko at talagan ti maadaan iti anak. Pakawanan nak, Nick. Mano atawan kami nga agdandan na kani amor manang, ngam talaga adyak masursuro nga ayatan. Ar-aramidon na mati amin a pagrebengan nakas asawa, ngam talaga ang nagbalinak abulsek, tadyak pulos makitkita dagijay a sakripisyo na. Iti daydi a panagawid ko anabartek, nariknak ti panagparipirip ni amor, kat sa anak a nagkitakit, no diket dinanggayak iti kayat na a mapasamak. Nagbunga tinapasamak manang, agingga nga impas ngay na ti anak mi. Kas lalaki, ingka gumaak ti nagtrabaho, tapno adda pagbiag mi manang Emmy. Ngem ti pakas daawak, talaga sa anak a makarik na iti ayat, para ken ni amor. Anak, umunakan ang maturog. Siyaklangan ti manguray ka ni Dadim. Apay alit ni Daddy. Busy ni Dadim iti trabaho na, Tintin, anak. Ang mga overtime, iso arabiin ngam awan pay laeng. Always mood, Mommy. Di nakpay ihag no sumamput. Ala, pasensya mo ni Dadim. Inton bigat, mapantanto agpasyar ijay mall. Kadwata ni Daddy, Mommy. Ang mga nusan ang makasurot ni Dadim, anak. Taada work na inton bigat. Okay, Mommy. O sige, ingka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Good night, anak. Good night, Mommy. I love you. I love you too, anak. Narabyan ka manan. Inururay na ka ni Tintin itay. Apay ngamin nga orayan dak. Aguray ka man, amor. Aglin na wag taman. Saan nagaputadan anak ta katengel na ko na. Pakibiyangan mo tami na pagnakon. Ngamnik, makitkitan ti anak ta ti ar-aramidem.
Kanayon ang mailiw kan ka. Gaputawan apulos oras mo para kan kuana. Sana balikan niya kon. No talaga adinak maayat, maawatak. Ngam saan kumamot ni Tintin. Ipakita mo kumamot ang napatagkan ka ti anak ta. Ipapay ko mo ti amin nakasapulan nyo Anyapay ko mo ti birukam. Agtrab-trabaho aktap no maipaay ko ti amin akasapulan nyo. Ngam no ti ko nam agbalin tayo anaragsak kas may sa pamilya. Santo ang mapasamak dayta, amor. Anya ka di pa'y tinaskan nga aramidak. Tapno ipaayan nakmat oray basikla ang apamatagnik. Agsak-sakripisyo gaputa ay ayatan ka. Kasla di akon maibturan ti kastoy nga aramidam kanyak. Masaksakit na anak iti husto. Manun atawan nga agsak-sakripisyo Tanam na maak adumtang to ti aldaw amaayat nakmat. Ngamawa na pulos mauray ko, Nick. Kasla kayat kumatan ti sumuko. Nabannog akon nga gururay nga agbalbaliw ka. Kat maayat nakmat kuma. Nabannog akon. No nabannog kan. Anya pa lang aramidam. Pumanaw ka na. Maumak mo na makakit-kita kan ka. Itad mo ti wayawayak tapno malpasan ti kalbaryom. Naulimok ti balay. Kaslawan tao Napanan nga tadagi-tagi na. Damot surat dito lamisaan. Anya nga dito surat. Nagkapumot ka ni amor. Basag man. Dear Nick, pimanaw kamin iti anak ta. Dumtang matgayam ti panawan ang mabannog ti puso. Itad kon ti wayawayam ni. Sapay kumata mabiru kamon ti talina ay ti puso. Ita, taawan kami iti anak mo. Amor. Kamaudyanan na. Naumamot lang tawanan ba na babae. Nabayag ko man naramid na dahito inuray na pailangan na daan kami ti anak. At least nawayakitan. Kalpasan ti mano atawan na kalbaryok iti din na dahito babae. Ita, maaramid kon ti amin na kayat ko. Nawaya akon. Nakman no awan ti pari ko ti panagdenayo kaninik. At damot gaya milimlimad mo kada kami, amor. Wen nga rod balasang ko. Nabaalam ti kasday a sitwasyon iti mano atawan. Ngarut Pinilit ko ti bagik nga awaton amin nga aramidan kanyak ni Nick. Gapo iti nalaw sa panagayat ko kankwana. Ngamawan nagmamaayan na anti. Aging gaita. Dinaklat na masursuro nga ayatan. Itilaksid nga adan anak mi. Kunak na agbalbaliw, idinadaan kami iti anak. Ngamsan mo't gayam. Pati ni Tintin nga anak mi, nairamraman iti kasdian na pasamak iti pamilya mi. Di na pulos na rik na ti pamatag ti maysa nga ama. Pasensya kan, amor. No, saan da kayo pinilit niya agkalay sa ide? Saan kumamot ang mapasamak ti kastoy ita? Huwag nga agpayso, amor. No amo mi kumasaan apulos nga agbalbaliw ni Nick. Saan min pinilit nga ikalay sana ka? Basol mi da ito'y napasamak. Awan basol yu, uncle.
Auntie, Ah, talaga siguro aday ito'y tigasat ko kan ayat. Sana bale, taadamot anak mi nga agbalin aliw-liwak. Kan nabiyag apakalaglagipak, iti patpatgak unay nga asawak. Apay nga kasto di marikrik na kita. Imbis kumakanayo na kanaragsak. Apay akasla dakurang. Ura niya taaramide ka pa ng iliw-liwag itinapasama kada kami ni Amor. Jack pulos malipatan. Kaya't kadi asa hunda ito agayatak matan ka ni Amor. Apay birok-birokog ti kaadana dito'y balay. Kastamutan ta anak mi. Kas ita arabi. Alo si isanak. Kaputa jak makita dagita ginak. Sana mabalin dito'y. Masapula birokog dagita ginak. Sakbe amala daw ti amin. Sapay ko ma. Tasaan pa napukaw ti panagayat kanyak ni Amor. Pakawanan nak Diyos ko. Amo ka saan na mapakawan ti basol na aramid ko ni Amor. Kan italaan na amiris ko. Ana patagayam kanyak dagita aginak. Sapay la ko mata mapakawandak. Agrobata kita matlaan. Sa pulak dagita aginak. Jack amo manang noan niya tinapasamak kanyak. Ta iti may sang aldaw na amiris kulaangan akasapulak gayam ti pamilyak. Ken nariknak nga agayata kun ken ni Amor nga asawak. Binirok ko dagiti aginak ket Jack nagkamali iti napanan ta dadagayam iti balay anagamamwan mi. Ken nakapasamakan ti amin a makagapo ti panagbalin mi met nga agasawa. Iti balay da auntie ken uncle. Nagkidawak iti pamakawan ken ni Amor manang. Ngem kinunana nga ikakkanupay tinaan-anay a panawen a mga miris no agpay sumetlaeng ti ibagbagak a napatagdan kanyak. Nagabrodak nga rod manang ket iti kaaddak iti balasiw taaw nakarkaro a nariknak ti panagayat ken panangipateg ko iti aginak. Dandanin malpas ti kontratak manang ket namnamaek nga iti panagsublik dita Pilipinas agdeden na kaminton kasmay sa pamilya. Gapu ta tunggal awagak ni Amor ibagbagak ken kuana ti gagar ko a mangurnos iti pamilyami ket saan met a nagkedked. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Nick. Nick, pagayam ko, pudno unay ti kunam a makaibati ti padas mo iti adal kadagiti dumdumngeg. Naidumduma ti padas mo pagayam ko. Ngam nagasat ka tanaddaan ka iti asawa akas ka ni Amor. Ado apan nakapasakit tinapasaran na ken ka. Ngem iti laksid dagita apan nakapasakit nakarkaro ariming baw ti panagayat na ken ka. Sapay kuma tadaytoy apan nakaamiris mo ket agbunga iti nasayaat ket agdeden na kayunton
kas may saan naragsak a pamilya. Awan imposible basta buyugam iti kararag. Alakastan pagayam ko katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugot iti dana tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi